Atongeria mwanya ba kaunti ya Meru, bario ba gisiasa, ba kindini, ba kibiashara na kinya nyomba cia nteto, bakinyite ngarune ya munini wa rais, Professor Kithure Kindiki, ntere cia Karen, kiri kiatho kiria kiretani ni mutongeria uju. Kiri mucemanio juju, DP Kindiki nainyiritie na kuuga ati mucemanio jwa kwariria siasa kana ngwataniro ya Meru, indi ni mucemanio jwa guchunka mirandi ya witi na mbere iria iri Meru kana ibati kuthithika Meru rungu rwa thirikari nene. Kindiki augite siasa cia 2027 ikaringwa ikithingatira ngugi iria muntu aitite, na bubu nibu bukathurana wa kwana na wa gukara gitine. Anthony Kathenya no kari gikarone giki gatumenyithie nkuruki. Atongeria ba kaunti ya Meru, ilo Gavana Kawira Mwangaza, munini wae Mutuma M'Ethingia, Waziri Eric Muriithi Muga, uria wari Gavana Kiraitu Murungi, Seneta Kathuri Murungi, abunge, MCAs, na atongoria nkurani ba gisiasa, na akari bamwe ba kaunti ya Meru, muthenya wa undi batindite nja kwa munini wa rais Professor Kithure Kindiki. Karibu. Mucemanio uju ugitumika kwariria uti na mbere bwa kaunti ino kiri maendeleo, irio miradi iria ithiite na mbere kuthondekwa, miradi iria ikwamite, miradi imijeru na iria ibatire kuthondekwa, amwe na ugwati mbaru bwa thirikari ya Rais William Ruto ntere ino. Abunge ba kaunti ya Meru bakijukia kanya umwe kwa umwe kwirithia miradi ino. Igembe South Mega Dam. This water project will serve the entire Igembe South constituency and especially the lower part of Igembe constituency. Watu wa Kiguswa wamesema eti ya kwamba wanataka barabara ya kutoka Muchimukuru, KK Mwethe, Kaliene, Mikinduri Girls, Avwana. Tunahitaji dam moja inaitwa Mbututia Mega Dam. Na hii Mbututia tumeyazungumza, Mheshimiwa Rais ameongea juu yake mara nyingi. Ugwati mbaru bwa thirikari ya Rais William Ruto bukiaragirua ni nyanene kiri mambura mama. Professor Kithure Kindiki akiuragia Ameru kugwata mbaru thirikari ino na kugwata ugeni Rais William Ruto kiri ndiungi ya maendeleo ntere ino. To support William Ruto, rais wetu, tusimame na yeye, tumsaidie kazi ili atimize ahadi zake. Wangapi wanasema tusaidie William Ruto kama rais wetu? Mungetaka rais azuru Meru County, development program ya siku mbili tatu, kama vile anazuru mahali ile ingine? Tuongee na yeye, na hata jioni alale huku kwetu, tuongee na yeye, tumwambie ile mambo tunataka, so that he can unlock what is locked at the moment. Munini wa Rais Professor Kithure Kindiki amwe na mutongeria wa babaingi bungeni Kimani Ichung'wa, uria nawe ararikire mambura mama, bakijukagia kanya gaka kumeneria uria wari munini wa Rais Rigathi Gachagua na kuuria Ameru kwebane nawe na inya yonthe. Na yule alifukuzwa, wewe wacha kutusomea, ulifukuzwa kwa kushindwa utenda kazi kwa kazi tuliyokupea. Na usiseme ni watu wa mlima wamefukuzwa. Watu wa mlima tuko kwa hii serikali na hatutoki, na tutapigania hapa mpaka tupate haki yetu. Kana tiguo? Tusituletee mambo kidogo kidogo hapa na kudanganya watu kwa mitandao. Wakwende kabisa. Na nimesema mara mingi tuheshimiane. Tuheshimiane, let's respect one another. Yeah. Ukitaka tuvurugane, tutavurugana, lakini tuheshimiane. Amwe noguo kimambura mama, mainya ma gisiasa gatigati ka Gavana Kawira Mwangaza na munini wae Mutuma M'Ethingia ni mathire na mbere kwonekana. Akari baingi ba kaunti ino baria bararikire mambura mama bakionekanaga gukenera Mutuma M'Ethingia nyuma ya kugwata ugeni ni munini wa Rais Professor Kithure Kindiki. I want to recognize the Governor of Meru County, the Honorable Kawira Mwangaza. I want to recognize the presence of the Deputy Governor of Meru County, Elias Mutuma. Asante. Order, order. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.